kardom karbiang longrat don mas tami kapdo ke da chinilo to he jong alam ki puthak aron re tang te pin pen nitum hunger strike long ke do songja potuman alang nitum han neponi check lapen bang trok sip han dak GMCH long thang ke so tawe thang te pin pen tami dak wani derlo lapen nila ke mang hui me alam nitum karbi rap tuman lasi non adjustment pet pen nitum ke hai lit song long par pen cheng lok ke hai dison tok bi pen cheng lok alang ni ka to we nitum rat song ja potuman chetong long lapen alang nitum tami thang the nang nitum thang na ma thang ne pheri nang ne nitum jiji ke se bitung tami dak khon ni klung lo lapen alang nitum ke so po injury pu ajata ajab ke so tawe alang nitum non mat ke bed rest long sipi lasi nang nitum pustame khilang pilong ka che song tu marat don man ni pukang tung nitum jiji ke se abitung men ki pukang tung e poelo nang nitum violence mai claim derno athe lason pulete nitum hunger strike ki bi ke ale ave pinpo lasi peacefully pen nitum ke song pami kalo nang lapen labang so eviction bang unan pen nitum labang so eviction akat song bang nitum pangton dere phanle nitum bor ilo na lapen nang nitum ajat tamat hari nitum dak khe nitum dak song ja podom hane nitum dak ser dak tiklo lapen alang doctor to mena nitum chigi bom lo lasi nang nitum thang tamat hari lapen nitum dak khilang pilong pusame nili uthuli thorlo nang nitum dak kache song bang violence bang padoi grinot athe lason pulete nitum hunger strike ki bi labang so a protest bang ki biale ave pinpo lasi nang nitum ha choni uthuli thorlo labang so kache song bang nitum peacefully pene dam niklo na kado